Emne o amsayo icholing agi rizak tongmada. Aro agi soling kere hai lama fuluk baluk emne iko wate do phaike belai no jingla phaise bele. Engai norok o lama tai thanglai suda khaini belai da birman bikhato. Afuru onek bikha tongkabo tui kaise hanya tongmane aro ni simi bale sima tu ususe afuru gari auto haiga kono bike simi hanya har ব্যক্তি ma single hai choli ma je tini lama paimani salo tini em Runiel Debbarma je bini chaitumung bai be bin naikolma bai je samutang jaka bahiro matong obahike abo to jengno mono lama phaso phunu pai ga abo te ma kha sauna ni mon tabu kai awne no je 6-7-8 পরিবর্তন yo khu khuching jaka e apti kai samutang nang area bo ni Runiel bolai sama hai tele te belai no norok saja khata na belai ke saja kha karon agi 25 বছর sipan chalok tongfuro bo apinyo apru babo dadi khakia lamat ko riya ke har na kinyo yang pura follow goi borok tai muk samar khakia o kamni mungtamo o kamni mung raja kamisang duno war busu family tongoro ro tongo chini yang tongo 42 bo kamisang 42 na 42